Ньукулай Федорович, биһиги бу Байанай ыйын чэрчитинэн, сэтинньи ый чэрчитинэн маннааны нэһилиэкпит дьоннорун булка-алка сыһыаннаах, аар тайҕаҕа сыһыаннаах дьоннор тустарынан устубуппут син балай эмэ буолла. Бүгүн дьэ маньяк элэ олоробут. Уонна отто дьэ онон бүгүн отто ти Баай Байанай туһунан, сир-дойду туһунан, булт туһунан сэһэргииргэр көрдөһөбүт. Итиэннэ отто аан бастаан ханна баҕарар буоларын курдук, хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһигиний диэн ыйытыктан эн сэһэҥҥин саҕалыыргар көрдөһөбүт. Сөп. Мин бу мантан икки көстөөх сиргэ Чинэки түбэтэ диэн баар, улахан улахан түбэ. Ээ, уруккута холкуос Онно төрүт олохтоох дьоннортон туох сибээстээхпин диэх Ээ, дьааннаах. Ээ, дьааннаах. Онтон аҕам өттүнэн буоллаҕына ыйыластар. Ээ. Оттон ийэм буоллаҕына аҕата буоллаҕа бу хантан эрэ Өлүөхүмэ диэкиттэн булчут кэлэн олохсуйбут. Ээ, ыраах иттэн эбит ийэҥ төрүт. Оттон Чиникэ дьыл основном олохсуйан онно сүөһү ииттэн, бултаан, алтаан олорбуттар. Онтон хойут аҕабыт буоллаҕына уһуннук онно биригэдьиирдээбитэ. Ийэбит буоллаҕына эмиэ хотон иҥин ол-бу үлэҕэ сылдьыбыта. Онно биһиги оскуолаҕа үөрэниэхпитигэр да олорбуппут 60 сыллар хаҥаларыгар дылы. Хойут уола киирбит эбит. Онтон буола онно били бөдөҥсүтүү буолан көһүүгэ көһөрүү буолбута. Онно күүс өттүнэн даҕаны бу көһөрүү барбыта. Онон онно онно дэриэбинэ онон бүппүтэ. Онтон онно буоллаҕына туохтар хаалбыттара. Дьэ сүөһү көрөөччү эһин учаастактар. Төһө даҕаны дэриэбинэтин көһөрбүттэрин онно эмиэ киһи буола хаалбыта отой хойукка дылы. Оҕотох дьоннор иҥин. Онтон дьэ туохтаан манна отой бөдөҥсүтүү буолбутугар аны манна ол аҕабытын биригэдьиирэ ылбыттара. Онон манна көһөн киирбиппит. Мин оскуолаҕа киирэрбэр. Ол онно Чинэки диэн сир улахан элбэх бултаа этэ барыта. Тайаҕа тиийэ куһа диэн буолнай. Онно дьэ ол төһө кыалларынан бултааһын буолбатах кээмэйинэн бултууллар этэ. Оччоҕо холодильник даҕаны, морозильник да суох. Оннук. Ол иһин киэһэ бултаатылар, ону аҕалан буһарыннылар бүттэ. Ону былыргы дьонуҥ өйдөрүгэр-санааларыгар диирдик кээмэй баар. Элбэҕи бултуу сатаабаттар. Бэйэлэрэ сөп буолары ылаллар уонна ордук буоллаҕына ол таһынааҕы ылаллара бары тэҥҥэ киирбэттэр, ону ордон хаалбытын иһин дьоҥҥо түҥэтэн биэрэллэр. Былыргы үгэс. Ити кырдьык. Онтон манна кэлэн оҕонтук үлэлээн эмиэ ол учаастактарына сылдьан уһуннук биригэдьиирдээбитэ. Онтон пенсияҕа тахсан пенсияҕа тахсан булчуттаабыта. Оннук кадровай булчутунан үлэлээн дьэ ол пятилеткаҕа барытыгар бастаакынан дьэ уһун кэмҥэ иннин кимиэхэ да биэрбэккэ сылдьыбыта. Ол кэмҥэ Ол туохтар тутуулар суохтар этэ, тутуу барбат этэ, үүтээннэр игин тутуулар игин. Айыҥҥы кэмҥэ онно биһигини кытта дьэ ити бултуур сирдэринэн, оттуур сирдэринэн сайын аайы элбэх дьиэни туппуппут. Ити Чинэки түбэтигэр үс үс дьиэни туппуппут, оттон бу Түүкээҥҥэ эмиэ үһү туппуппут, Бэстээх төрдүттэн үс атаҕынан инньэ Бойуоса иһиригэр күһүккэ дыйа, һылгы баазатыгар. Һылгы баазата хороҕо булчуттар Оттон кыһынын эми булчуттар онно олороллор, отто һылгыһыттары кытта тэҥҥэ олороллор бииргэ. Бултууллар. Андаататыыллар, игирдииллэр, иитиэххэ сытар, һылгыһытын онно сытан аһатар, бары онно мунньустаһыппаттар. Ити киттик. Онтон буоллаҕына мантан Иннээх ханнык этэй? Алмаас туохтаабыт эрэ баар дии ким этэ. Накыы. Накыы. Онно балаакканан баран ыталлар этэ. Манна Ура. Владимир ким диэн этэ. Ол киһи онно бултуу сытарыгар онно ол бэтэрээттигэр үрэххэ дьиэ туппуттара. Ону дьэ көһөрө онно манна тутама Уралына тиэри дьэ көһөрө онно туппуттара. Онтон хойут ол дьиэ ол бултуу иһиргэ буоллаҕына ити алмаас көстөн онно дьону чугаһаппат буолбута булчуттары. Оннук Онон буолла ол дьиэни туохха аҕалан көһөрбүт көһөрө туппуттар Оҕуруостаахха. Эмиэ маннааҕы булчуттар били хаҕыйан биэрэр буолла. Ол онно тиийэн онно киис киисчиттэр дьиэлэрин онно туппуттара. Онтон ол дьиэни эмиэ төттөрү онно бултуур уолаттар бэтэрээтэх ырааҕа бэттиэннэр Оҕуруостаахха аҕалан туппуттара. Ол быйыл ити ойуур баһаарыгар уокка умайан хаалла. Онтон буоллаҕына ити бэтэрээттэр мин аны дьиэ туттубутум Боюса иһитиэннэ. Икки тыһыынча ылга. Урукку ол аҕам туппут дьиэтэ наһаа эргэрбитин иһин онно 2 тыһыынча ылга хаҥан дьиэни тутаммын онно күһүн иҥин аҕыйах хонукка баран бултаан кэлим. Эне булку дьиэтэ? Түөттэ түөттээх дьиэ. Булку дьиэ. Онно ол биригэдьиир аҕабыт ол үс түөстээх диэн эмиэ түргэн баҕатык тутан кээспиттэрэ ылгыһыттары кытта. Ол дьиэ эргэрэн хуллаары гыммытын иһин аҕанта барбыт. Бэйэм буоллаҕына уһун кэмҥэ армия кэнниттэн кэлэн манна бодуоска уһуннук үлэлээбитим. Оннук тиэхиньикэ киһитэҕин эн дьиҥинэ. Ону биһиги таарыйбаппыт ити тиэхиньикэни пока что ити бул туһунан сылдьабыт онон ити бул туһунан. Оттон сылдьар быыһыгар химимин уоппуска иһин туох иһин отгылламмын нэдиэлэ курдук химир онно тахсан бултаһар этим. Улахан букка тайахха мин онно били туохха Райсоюзка оччоҕо кыыл этин тутар туох баар заготовкалыыр визезияны ыламмын элбэҕи туттарар этибит. Оннук ээ. Онон бары бол ботуруоҥҥа дин саа чаакааҥҥа дин ыларга ол туохтаах буолааччы өйүөхтээх. Оннук ээ. Оттон ол эстибити кэннэ ол лизезия да бэйдиэ биэрбэт буолтара. Онон түк-сибэк буолан билигин бу кыратык баран кэлин. Күүлэйдии кэриэтэ балыктаа дии, кыратык кустаан иҥин. Ньукулай Федорович, ити ол аҕаҕын иһин кытта дьонно аан бастаан сылдьаргар сылдьымалаабытыҥ буолуо? Сылдьан. Аҕам аҕам ыалдьар дылы сылдьыбытым, онтон кэнниттэн постоянно куруук мин бэйэм сылдьар буолтум. Дьэ биирдэ буоллаҕына бу курдук көннөрү һырыылар бөҕө буоллулар, ый аҥаарын кэриҥэ отой көннөрү буоллубут. Онно сорох бырааттарым даҕаны паникалаан бардылар. Сорох дьиэтигэр үлэтэ эҥин да элбээн киирэн барда, онтон ол убайым буоллаҕына лесхозка үлэлиир этэ. Ол семинарга диэн барда, ол кэнниттэн аны ол биир биир быраатым уолун кытта эмиэ бара хаалла, соҕотоҕун хаалла. Дьэ барбыттарын кэннэ нөҥүө күнүгэр эмиэ тэринэммин ыттарын хороҕун илдьэ бардылар барар дьоннор. Оннук. Аҕыйах ыттаах хааллым. Мин икки ыттаах хааллым. Биир улахан ыт уонна биир кыра ыт оҕото. Онтон дьэ тураммын аса да ол тайахтыы ыырбынан баран истэхпинэ эбиэттэн киэһэлик быһыылаах. Ыттарым дьэ ыраах баа үрдүлэр. Мин онно иһиллэрдим. Эмиэ бу тайах буолуо диэммин. Отой улам чугаһыыр, хороҕор ыраатар, дьэгирдик куотар игин быһыылаах. Тоҕо гына баран арама тыас-уус суох оккуруҥҥа дьибинэ. Ол буоллаҕына хайда-хайда диэн тууй диэммин дьэ дьиктиргээһин буолла. Оттон дьэ бииргэ тохтообутук чугаһаан ыраас сиргэ көрбүтүм үрүйэ үрүйэ үрдүгэр арай отой хаһан да көрбөтөх хара кыылым сүүрээйдэ. Онтуйум буоллаҕына иһэ эбит. Дьэ улаханай да үрдээх тыынньа тыаҕа саҕаччы. Ону дьэ мин ырааҕа да бэрт. Дьэ батыһан иһэбин, батыһан иһэбин, хороҕор дьэ онтон ол үрүйэннэн баран иһэ дуу кини кыараҕас сирдэринэн ычыкынынан иҥи бара сатыыр. Дьэ оннукка киирэн кини да бытаарда, онтон ол ытын да эккирэтэр, ытын да кытта охсуһар. Дьэ ол курдук гынан иһэн чугаһаттыбыт. Онтон чураайан туора Эмиэ чогдоон бэстээҕин иһиргэ киириилэрэ мин ото чугаһаатым. Аны ол кэмҥэ аны кини ыты төттөрү сыссам миэхэ ото кэллэ. Мин аппын ыраах баайа кээстэ. Дьэ онно дьэ тыалаатым. Иккитэ утуу уһууппуппар онно дьэ кини бүдүрүйдэ уонна уже эргийэ кулахачыйан игин отой бытаарда. Ыттаҕым аайы курдук эргийэ хайыыр Ыттар буол ото өссө туохтаах күүскүрэн дьэ тиистиэх да курдуктар. Ээ, билим өстөөбүтүн билбиттэн. Кулахаччытан игин дьэһүттээх. Ото эһэ мөлтөөн киирэн барда дьэ мин ол аайы эккирэтэ сылдьаммын чугаһаан киирэн бараммын ытыалаан онно уллардаҕым. Онтойбун дьэ хайыахпын хастына кэлэммин халлаан да хараҥаран хаалла иһин хайытан игиннээн бараммын дьиэбэр кэллим. Дьиэбэр ким да суох Ассыннары кэлэммин онтугайбын сүлэн кынаан дьаһайан холболоон бараммын ынньанным. Дьоннор кэлбэттэр уонна буччуттар да бары тарҕаспыт кэмнэрэ. Хаар иҥин түһэн эрэр. Онтон эмиэ туохтаатым дьэ. Чугас эргин эмиэ бардым. Дьэ көс курдук таайга барбытым кэннэ ыттарым эмиэ үрдүлэр. Ол күн аатар хаалбыт төттөрү ирэн хаалла, хамыыр боҕото киһи төннүөх да курдук иппэрэх илийэн да киирэн барда. Аанньа олу диһилбит бутук илбигэ диһилбэ. Онтон ол ыттарым үрбүттэрэ тиийбитим аны иккилээх тыһыны үрэ сылдьаллар. Ол куоппата даҕаны миэстэтигэр туран Онно миэстэтигэр уһуллардым. Онно эмиэ онно үгэлээх сылдьар буолама эмиэ кэлэ туруон дуо диэммин эмиэ хараҕарбытын да үрдүнэн ото холболоон дьаһайан дьиэбэр кэллим. Онтон нөгөө күнүгэр эмиэ иэдээннээх хамыыр отой. Ээчи уонна сөп буолуо дьиэлэниллиэ диэммин дьээкэйбэ хомунан бараммын дьиэлээн истим. Уже туох буолунна, айан буолунна. Ол кэлэн истэхпинэ харыйалаах үрдүгэр эмиэ ыттарым сүтэ хаалла. Төнүннүлэр быһыылаах диэммин дьэ онон манан туораталаа дигин ону иһиллэтэлээбитим дьэ ыраах баҕайы харыйалаах үрдүн диэки күрэллэр. Онно киирэн истэхпинэ аны бара турдулар. Ону атынан атынан барбатым. Атыы түһэммин эккирэттим. Оччоҕо эдэр игин да буоллаҕым дии онон таҥаспын дэлби быдахтана бараммын отой хатгы эккирэттим. Инньэ гынаммын атым отой харыйалаахха хаалла. Мин дьэ тайаҕым тохтуу-тохтуу ытыах кииргэ киирдэҕим аайы баран иһэр, баран иһэр. Дьэ онтон отой дьэ ыраатыы буолла. Арааһа көрдөххө, биллэххэ ити маһа иһиннээн иһин киирэн барда арааһа ииннээххэ чугаһаатым быһыылаах. Онтон дьэ киирбитим эмиэ биир туох толоон уҥуор үрэ сылдьаллар. Онтон эмиэ ортотун диэки киирэн истэхпинэ чэ отой 500 миэтэрэ быһыылаах. Эмиэ ойдо. Ону кытта ойууга киирэн истэҕинэ дьэ тобуктуу диэн бааммын кэнниттэн ытан саайдым. Ону кытта ыттар аҥалара үтээ. Көр. Тиийбитим кэннинэ түһэттэбит уонна төкүнүс гына. Ити төһө миэтэрэттэн булуой? 500 миэтэрэ. Ураа эбит дьэ. Ыраахтан ыппытым. Тайака бардым мин бэйэм даҕаны ылайбытым. Оннук буолбакка. Аны айаҕым кууран иһэн дэлби быстыбытым. Онтуйбун дьэ туохтаан бараммын эмиэ иһэн хайтан баран хараҥардаам дьэ онно дьиэ баар чугас. Дьиэ туох тайаҕа битий? Онтуйум улахан дьэ баайтаһын тайаҕа. Оо, тоҕо бэттэ. Онтуйбун дьэ дьаһайан онно үрдүнэн аннынан эмиэ холболоон бараммын ол дьиэҕэ тиийэ дьиэҕэ тиийэммин хонноҕум дии. Assa дэһэ быыла баран дьэ уонна дойдулаабытым. Итигирдик биир дьикти туохха түбэһэн турабын. Онтон буоллаҕына ити быраатым Петя Чурапчыга үөрэнэ сылдьар. Мин сылдьыһан эрэр. Онтон буоллаҕына ол атын сылга, ол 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 кэнниттэн онно ол улахан убайбыт баар. Кини туох диэкки барда харыйалаах диэкки үс ыттаах, биһи ол биидэлии үс ыттаах туох Кутан үрэҕэ диэн Ньурба сирэ баар. Дьэ уруккута Боотулу иһирэ буол билигин Ньурба иһирэ дииллэр. Онно баран истэхпитинэ ыттарбыт үрдүлэр. Ыр-мыр элбээн киирэн бардылар ыттарбыт. Аны наһаа элбээн хааллылар. Хайдах-хайдаҕай диэбиппит ол убайбыт ыттара кэлэннэр эмиэ үссэ киирэн бардылар. Ыраахтан истэннэр. Ол туой тиийбиппит икки тугуттаах уонна хааһыы балаҕан. Ону дьэ туохтааммыт онно биһиги харабылбыт суох туоҕана сылдьабыт доруоп саанна сылдьабыт. Онно онно барыларын миэстэлэригэр ытыалаан дьэ быраат онно бастакы бултун бултаан туохта үөдээнник астыммыта. Үрдээх эдэр киһи бастакы булду. Онтон ыһыл аайы оннук тугугар кэллэҕин аайы оннук сылдьыһан билигин бэйэтэ сылдьар. Николай Федорович, отто бу ити бултаан, ити оҕотоон сылдьан дьэ бойумнук бултаабыкка кэпсээн аһардыҥ. Ити дьүрдээх байанайдаахтык да сылдьыбыт эбиккин оһоҕотоон хаалан бараҥҥын ити үс түөрт күн ыккардыгар биир эһэни икки тайах өлөрбүккүн дии. Ити хирыыгар. Отто бу манна деревня таһыгар даҕаны киирбит аньырҕалары дьэ дьоҥҥо эһэргэҕэ да хуоһаабыт курдук олох угас кэлбит аньырҕалары эн бултаан тураҕын. Ити тустарынан кэпсэтэлээр доҕор. Иккиһэни хаһы өлөрдүгүт этэ дии. Онтон хайда бултаатыгыт этэй? Бу баһаардар кэмнэригэр ити тугуҥ эһэҥ кырдьаҕас эһэҥ булту кыайан иһиппэт буолан үксүгэр бу дэриэбинэ таһын булан бэлэми өлүктэри иһин сиир. Ити баалкаҕа быраҕан кээһэллэрин ону кэринэ сиир. Тоҕо һылгылары ити кыра һылгыларгын тоһуйан түһэн тоһуйан олору хабыта түһэн сиэрдэтиир. Оннукка бу манна бу Дьаарыы диэн күөлгэ моонньоҕоннуу сылдьан бу ким саҥаһым Мария Петровна түбэһэн куотан кэлэн манна дьаһалтаҕа тыллаабытыгар оччотооҕу баһылык Алексей Петрович бу эһэ сатанмаары гынна онон бултаа онон мин эйиэхэ Бэр ол Мария Петровна тугу көрөн дуу тугу ол кини буоллаҕына дуйдаан дуй тыллаата кэлэ кини ол отоннуу сылдьан моонньоҕоннуу сылдьан тугу эһэ сиэҥин булан ылбыт. Ээ, туох һылгы. Ээ. Ону булан отто куттанан манна дэриэбинэҕэ куотан кэллэр Оннук тыллаатаҕа. Ону онно бары туохха сылдьаллар. Окко иҥэн, от бүтэ илик. Ээ. Тээҥҥэ моонньоҕоннооһун аҕалына. Ону ол эппитигэр ол убайбын Анатолий Николаевиһы кытта матасыыкылынан бараммыт, ону көрдөөммүт сразу булбуппут. Онтуойбут ол һылгыны охторон баран көмө кээспит этэ. Ити дьаҕыры хайатынан этэй? Дьаҕырыга киириигэ хаҥас өттүгэр просека. Ээ. Онно туора кыра уулаах ир баар, маар. Маар тут сиики. Ол ол уҥуор охторбут этэ. Моонньоҕон бу онно үүммүт этэ. Ону хомуйа дьон көрөн куттаммыт быһыылаах уонна ол Куттаммакка да. Дьэ биһиги ол хасыныгар онно ол Анатолий Главы кытта бараммыт ман туһах оҥостон, ол туһаҕым миэнэ туох ити лэбиэккэ киэнэ. Аа, торуоһа. Аа, торуоһа. Хастаах торуоһуй, аҕыстаах дуу, уоннаах дуу. Онтуйа саамай бөҕө буолар. Ону дьэ баайан гынан арыытын игин сууйар, итии ууна сууйан игин оҥосторуҥ онно элбэх. Оннук ээ. Ону тиийэммит ол онно миэстэтин көрөн бараммыт Ампаар туох оҥордубут? Ампаар чэ. Ампаар, хаар, тоҥуу курдук оҥорбут. Ханна икки торуостаах барамааммыт хайыахпытый? Икки ааннаатыбыт. Онно иитэн бараммыт дьэ туох ииттибит, ол туохпутун оҥорон бараммыт. Ампаарбытын. Ол таһын көрбүппүт дьэ кини онно өссө тугу иһиэбит эбит, убаһаны. Убаһаны таах онно аҕыйахтык убахтаасыйа кээһэн баран онтон уҥуоҕун ойоҕоһун уҥуоҕа диэн онно бырахпыт. Уонна ол ити туохха элбэхтик сылдьар эбит дьэ итиннэ. Ол уонна онтуойуттан ырааппат эбит. Оннук ба аһылыгыт. Биочегиметрэ тахса сытар эбит уонна ол киирэн онтуойу маныыр эбит ол хаҥа охторбут ээ ол биэтин. Хин дьаһалах эттээх халлаан игит ол Ээ билигин ойон туруо этэ биһи отой ханна сааларбытын баар отой бэлэм ыйдаама бэлэм тута сылдьабыт. Аа. Мен карабиннаахпын СКС, онон ону баа хаһан ойон туран кэннигиттэн түһүө биллибэт был. Ону дьэ ол курдук иитэн бараммыт, онон манан бэрбиэккэлэнэн бараммыт ол диэки ойуур диэкиттэн кэлэр эбит диэбиккитик онтон кэлэр эбит. Ханна эрэ хараҥа сир булан арааһыта кэтэнэр быһыылаах, ыраазы киирбэт эбит. Оттон аассыннары кэлиэхтээх этибит, ото ол киһим хайдар бокуойа суох буолан дуу, отугар баран да кэспэтэҕэ. Онтон мин бэйэм баран көрбүтүм. Онтуойум балаадьа кирдик биир торуоспуту иҥнибит дьэ уонна атыннык ойуоккалаан барбыт. Эчэ кээти соһ. Ол да иһин ырааҕа бара биһүүччэ миэтэрэҥҥэ бара баабыт, ото барбыт диэһэн ыраас баайдэлээнэ барта былыргы. Ол иһин мин ыдьымалаан көрдүмэлээн бараммыт, онно күһүн эрдэ баҕайы, куйаас баҕайы. Уонна хэрэҕэ да бэтти тоҕо. Оҕото кыйах. Ол иһин баллаа төннө кэлэммин онно ким итаха хаарап баһылай Христофорович диэн урут эмиэ хаста да оннук эһэҕэ түбэспит уонна эчэһит ыттаах кырдьаҕас. Ону барыахха диэн буолла. Киһим эмиэ отугар сылдьара. Ону буолла дьэ хайда эрэ оппар барар даа мин этим диэтэ. Оттон дьэ хайдах буоллун дьэ киэһэ киэһэ толкуйдаар ахсын киэһэ этээр уонна ахсын барыахпыт. Киэһэ киһим төлөпүөннээтэ. Төлөпүөннээбитэ дьэ ыппын ыппын илдьэ барабын онон барыахха диэн буолла. Дьэ биһиги массыынанан бардыбыт. Массыынанан бырааппын ити Генаны, күтүөппүн ити Уйгурап Байбалы уонна эмиэ бырааппын ити Бүөккэ Дайыылабы илдьэ бардым. Дьэ тиийэммит ол миэстэтиттэн оттон ыттарбытын ыппытын ыытаан кааспыт икки ыттаах барбыппыт биир ыт оҕото. Ыппыт онно уолун ирдээн элэгэдьийэ турда, сотору оҕус буолан баан үрдэ. Тиийбиппит онно туох аппа оҕо сиргэ хаста бара онно сааһа ытар. Биһигини биһи диэки хайыһан барар. Ыраас иһин көрдүгүт? Аа, ыраас көрдүбүт. Оттон ытыҥ үрээ диир буолла. Биһи ыраахты ыраас сиргэ дэлээн аа ыраас көрдүбүт. Уонна ол кини онно бэринэн ытан биэрбитэ. Ону ол сааннан ыталаабыт ыраас. Улахан эһэ ити. Улахан эһэ тииһэ барыта бүппүт. Хап-хара. Бүппүт хап-хара. Ол гына то бэлэмэ ыйдьар буолан күн эмиэ арҕаҕа киирээри уойбут этэ. Ээ, бэт. Оннук эбит. Ити кэннэ Николай Федорович эбэрэҕиттэн эмиэ ылан турар буолбат эмиэ уас бу дэриэбинэҕэ кэлбит адьырҕаны. Ол буолла ити хабаакка нараата бастакы бааһына кытыытыгар. Онно Дмитриев Данил Васильевичтан ити диэки бүгүйэххэ кустуур иҥэ. Ол кэлэн иһэрэн бээтин һылгытын эһэ тардыбытын сиэгин булан ылбыт. Очон олох уолта угас эйпөттө. Чугас. Ону ону кэлэн манна дэриэбинэҕэ питерме ким да барбатаҕа. Ону бу ким Эрдэкиимэп Александр Петровича барыахха диэн миигин хаайбытыгар мин эмиэ туһа оҥостоммун икки буолан барбыппыт. Онно тиийэммит дьэ холбо оҥостон иҥиннээн бараммыт биир айахтаатыбыт. Кини кини онно тугу холбобут чэ холбо да ампаар холбоох курдук биир аан. Оннук буоллаттан. Нэһэт. Онно ону төгүрүччү туохтаабаммыт эмиэ туохпутун иитэн отуойбутун маскировкалаабаммыт киһим ылла да туһаҕа онно иитэн кээстэ. Мин буоллаҕына туһахпын тутан баран туран хааллым арай. Биир туһаххын. Биир туһаххын кини баайдаҕа дии. Кини баайда уонна туой тохтол хади. Дьиҥинэн иккиэннэрэ эйиэнэ буолла. Икки иккини баайыахпыты мин баайа сирим хуох буолан хаалла. Ол иһин дьэ ол бу диэки көрүтэлээн бараммын арай туох толоон ытыытынан былыргы һылгыллыга барар эбит. Араа манан иһэ манан кэлэр буолуохтаах диэммин ону баттым. Онтон ычыкыҥҥа киирдэ. Ол ычыкыҥҥа киирдэ көрбүтүм дьэ били һаас һааскы эһэҥ буоллаҕына түүлүүр буолла кынчаас ээ. Онно түүтэ эҥин барыта ол ычыкын туугар хаалан иһэр, хаалан хаалар эбит. Ээ, дьэ били фолгынан киирэр эбит ала. Манан кэлэр эбит диэн толкуйдаан, хаһан эрэ кэлэр. Аны буоллаҕына онно хөпкө баайыахта мас суа. Барыта ычыкын. Арай биир сиэрдийэ курдук баар эбит этэ. Орто сиэрдийэ. Ээ мин онно чэ таах бу хаалыаҕына куобах курдук иитээҥ ааста. Кээмэйдээн иһэн баран. Уонна кыртугунан манан туохта маскировкалаатым. Онтон ол туохпун чэ нэдиэлэ кэриҥэ көрдүм. Ол ынарааҥҥыбытын кэлэн тарыйан кээһэн баа сиир, куруук сии сылдьар. Оттон миэнэ буолла турарын курдук турар. Дьэ ол туохпутун ол туохпутун да бүтэрэрэ буолла ол ыккардыгар. Сиэҥмити. Мен хаста да күн аайы кэлэн көрөбүнэ. Матасыкылынан төкүнэхпин. Онтон кэлэммин дьэ ото биирдэ ол дьиэни иҥнибэт өйөп быһыылааһын дии санаатым уонна. Ол иһин дьэ тохтоотум онтон ол дьэ ол ииппит киһи манна дьэ бүгүн мин барабын диэн. Тиийбитэ ол кини туһаҕар кинини ииппит ол туһугар ампаарыгар иҥнибэтэх туһаҕар. Ол иһин ол миэнин баран көрбүт. Ол туйа онно иҥнэн баран миэнэ уһун баҕайы туһахтаах. Ону арҕах хастаабачча дьаама булла, арҕах буллун. Төбөтө быгыһытар. Ону ытан ылбыт. Хата иһин Оҕурдук эмиэ дьиктитик түбэһэн турар. Иһин төһө улахан эһэтэ? Ол улахан этэ отой. Ампаар, ампаар муостатыттан харайга тиийэ. Дьэ эрэхтээх эһэ олох улас. Хата, син баран көрбүт эбит ол Александр. Антах баран. Ол киниэнэ көрөн баа баар төннө да хаалыахтаах. Хаалыан сөп буолла хайдах. Онор этыытар этэ. Ол онно баар киниттэн баран индибит ээ ол киниттэн баран индибэт ол. Арҕаҕы тохтотор хаста охсубат. Охсубат ба. Онон те улаата аты да киирэр эбит урут. Кини ыраас эринэ киирбэт. Хараҥа эринэн ол тууна киирэр эбит. Тыаһаабакка баар ыллыгына киирэр эбит Онтон эйиннэн дьэ табыктым. Миэнэ ол алҕаска табыктаан кэспит. Дьэ байанайдаах ол ааты киһи буолар. Мээнэ ти улахан кыыллар мээнэ түбэспэттэр. Николай Федорович уонна ти аар тайҕаҕыттан бултаах дьыбытын таһынан урукку ти ааспыт тоҕуһун сылларга үрдээх ыарахан кэмнэр кэлэн ааспыт кэмнэригэр эн дьэ дьоҥҥо сэргэҕэ мунньан киэҥник муҥхалаах сылдьыбытыҥ. Ити туһунан кэҥэс соҕустук ырдат эрэ доҕор. Тоҕуону сылларга киттик хамнас да кэлбэт этэ, боротукта даҕаны ыһыаната үрдүк этэ. Ол иһин дьэ ити мин толкуйдааммын туох үлэтэ суох уолаттары иҥин чэ мунньаммын билбэччэ киһини отой биригээдэ оҥороммун икки тыраахтарданан ити Чинэки түбэтин хоруйтаран ылан дьэ онно уһун кэмҥэ дьэ балыктаабытым. Онно ити уолаттар ол балыктарын ыланнар сразу барытын бородууктаҕа эргитэн таҥас-сап гынан игин дьэ элбэхтик төрөппүттэригэр, табаарыстарыгар көмөлөспүт буолуохтаахтар. Онно буоллаҕына ити ким Захаров Уйбаан Христофорович ол баһаатай быһыытааһыча кини чэ ол күөлү эппиэдэйдээн игин туохтаан чэ ол кылаамнайа ол мукаа ол ол быһаарыыны ол ылар. Ото биһи ол тыраахтарбытын көрүннэрбит суолбутун холонорбут диэн барыта ууга барбыт күөллэр. Бэйэм кэтэх тыраахтаргын сылдьааччыбыт Мин бэйэм кэтэх тыраахпытын уонна бу Максимов Николай Михайлович эмиэ сылдьааччы итиннэ. Ол икки тыраахтан холбоһо сылдьабыт. Ол били ууга түстэххинэ хостуурга, хоҥкуга түһүүгэ, иҥҥэ, суолга уонна тыраахтар даҕаны алдьанан да хаалыан сөп. Онон уонна били балыккын бүтэһиккэ аҕаларга да барытын биирдэ аҕалаҕын. Төттөрү-таары ыһырыы уһуох буолар. Онно буоллаҕына дьэ ити уолаттар онно бары көхтөөхтөр дьыала ол иһииллэрин билэллэр. Төһө да биир эмит күөлтэн көннөрү да буолбутун иһин биир туохтан санааларын түһэрбэттэр. Онон ол муҥхалыырга отой интириэстээх баҕайылар. Уонна Дьаһалтаҥ ынырта көмөлөһөр этэ да Итиннэ дьаһалтаҥ ол хаҕына эмиэ бэйэтэ эмиэ итигирдик элбэх ирээти ылан ону эргитэн урбатан эмиэ кэпсэтиилэрэ элбэх буолар ол хаҕына. Эмиэ барытын ол эмиэ бартыардаһар игин быһыылаах онно биһиэхэ ол эрээккэбитин. Отой элбэхтик биэрэр этэ ол аҕана. Онон онон ол дьаһалта өттө эмиэ улаханнык көмөлөспүтэ онно. Уонна буоллаҕына оттон биһиги ол түүн аамай ол тымныыларга түбэһэн туохтуубун муҥхалыыгына бэл балыгым үчүгэйдик тоҥон буоттурбатын курдук. Ону барытын дьаһайан биир сиргэ мунньан игин ол тыраахтарым отой бокпуйа оһо түүн буоллаҕына ол симиэнэннэн тыраахтары тахсан көрөҕүн бэрэбиэркэлиигин оттон тиийбит буоллаҕына умуруоран куруук үлэлэтэ турбаккын Икки-үс чаас ол балааккалаах улахан балааккалааҕы дьаҥын умуруоран бараҥын бүрүйэн кээһэҕин мотуорун. Оччоҕо икки-үс чаас таах тыраахтар турар. Онтон дьэ ол эһэҕин сарсыарда туран иһин оччоҕуна курдук дьэ уһуннук сылдьыаххын сөп. Оттон үлэлии турар балаата ол итийэн да хаалыан сөп, уута да түһэн хаалыан сөп. Ону көрө сылдьаар түүн киирэ атахха. Уонна то дэриэбинэттэн иҥин киһи тиийиитэ элбэх буолла. Ээ, дэриэбинэттэн киһи элбэхтик тиийэр дьэ. Ол биһиги киһи диэн кыра эрэ күлүккэ күөллэри эрэ муҥхалыахпыт нөйө. Матта отой үсчэ иҥин киһи үстэн тахха киһи тиийээччи. Ол кэмҥэ били сиэһэн буолан киһи барыта муҥха сиир эрэ иһиргэ тиийэ сатыыр. Ол оннугар били уола куһаҕан. Уонна ол кэлэ-бара иһин ол балыккыттан иҥэн таһан олорун курусубай массыыналаах буолан таһан көҕүрэтэ сылдьаллар. Эһиги сынан биригээдэ курдук били сиэдэкэ сүүрбэччэ киһин хоноһутан муҥханы дьаһайаллар. Киирэр кэмигэр эмиэ бэлэмнииллэр, чэ ордук үлэлэрэ элбэх буолла. Уонна үксүн анньыга сылдьар буолуохтаахтар уолаттара. Ол мин де уолаттар бары кыанар уолаттар уопуттаах анньыылара эҥин үчүгэй, таҥастара эҥин үчүгэй онон Кинилэр бэйэлэрэ ол постоянно сылдьаллар. Ол уолаттара мин уһуннук сылдьыбытым. Муҥхаҕыт улахан муҥхата буотта? Муҥхабыт улахан муҥха этэ. Угу сол муҥха билигин манна эһиэхэ баар дуу ханна баар? Билигин ити Гена Гена онон ылан муҥхалаан эрэр. Сөп сөп. Оттон ити хороҕор эмиэ сиир ол гынан баран ча эмиэ кыайан табыллыбакка сылдьар. Дьон Муҥха билигин урукку курдук сылдьыбат. Оннук. Муҥха ото билигин сиэбэт буоланнар ийэ хайда эрэ тэрээһин мөлтөх уонна ону эмээрбэт да буолбуттар. Ону хаһаайыстыбаларын кэҥээн алла кэлин. Оннук быһыылаах уонна Уонна сааһырдылар дьонуҥ эргэ. Эдэр өттөҥө ханна үлэҕэ барбыт дуу ити баахтаайын бараллар. Онон ара дьиэлэрэ элбэх буолан билигин баар да буоллахтар охто сылдьыбаттар. Урут ол били тугу иһин ити интэриниэтин төлөпүөнүн улаханнык хайда илик кэмэ. Саамай сиэһиннээх ити күөллэр үксүгэр ити саамай улахан эбэлэргэ буолаллар. Киһи төһөннөн элбэх муҥхааһы дьэ доһоччонон сиэһиннээх алдьатыылаах буолар. Ол курдук бу биэ күөлэ арыылаах уонна бу Чинэки бээтин эбэтэ оһуобанна элбэхтик иһитэллэр. Онно биһиги Арыылаахха Арыылаах диэн күөлгэ үрдүттэн сытаммыт эргэ маҕаһыын ыскылаата баар этэ. Ол дьиэҕэ ыппыппыт уонна бу Семенов Николай дьиэтигэр кыра дьиэҕэ икки дьиэннэ ыппыппыт. Чэ онно Сүүрбэччэ этибит. Онно дьэ ол туохтаһан дьоннорбутун туохтаан наардаһан бу дэриэбинэттэн иһин дьону көмөҕө ылбыппыт. Дьэ онно уонча массыына кэлиэхтээх ассыныгар. Биһиги буоллаҕына оччоҕуна ол бэйэбит сүүрбэбит уонна ол уон массыынаҕа буолла киһи кэлэ, уончалыы киһи кэлэ билимээн. Оннук. Микроавтобустар иҥин булар. Микроавтобустар уонна чэти туохтар кыра тиэндэбэй уазиктар иҥин. Онтон биһиги хасыарда тураммыт ол арыылаахпытын иҥин дьэ уутун хаарын эппиэдэйдээх урук да билэр буоллаат. Онно Захаров Уйбаан ити кимниин ол эрдэ киирэн эппиэдэйдиир. Икки хас уоллаах. Ити Тимофеев Байбал Васильевич диэн көмөлөһөр киһилээх уонна ол Максимов Василий диэн эдэр уолу иитэ сылдьар. Олор киирэн туохтахтар да биһи дьэ ол туохтарбыты аньыыларбыты сэппити муҥхабытын иһин бэрийэн онно ол кинилэр тахсаллара уже нырыы туохтаан бэлэм буолабыт. Иккэрдинэн иҥин быатын туһаҕын булан иҥин. Онно биһиэхэ ити анньыыга бу эдэр уолаттар отой үчүгэйдик анньаллар. Ол курдук бу Никитин Юра, Васильев Юра, Обулахов Захар, ол Максимов Василий, Дьарааһынап Һааска, Киргиэлэйэп Алеша, Тэтигинтик да уонна элбэхтэр, уонча уол. Олор анньааччыҥ чэ уонча киһи буолар. Ону дэриэбинэттэн кэлбит дьонноруҥ хайаан да холбоһоллор. Биһиги дьоммутун ол киэһэлигин бысталларына аны хайаан да холбоһоллор. Ону дьэ ол биһиги дьэ туохтааммыт игин дьэ муҥхабытын отто түһэрэрбитин быһааран иһэн баран дьэ үлэтэ аҕыллана үлэтэ төһө да буолбат. Ол күөлгэ Арыылаах күөлгэ биһиги дьэ той уонча уонча хоппону ылбыппыт ол хоппобут бэйэтэ туонналыы. Оннук ол хоппо. Хоппо диэн. Элбэх балык ылбыккыт дии Элбэх, дьэ ол аамай бөдөҥ балыктар этэ. Ол онно биһиги дьэ отой киэһээҥҥэ дыл баспыппыт ойох хараҥарыар дылы. Ааран. Оччолооҕун отой көҕүрээбэт кэлэ турар, кэлэ турар. Төһө оҕус кэлиэ диэбиппит ол хайа муспут хотойуох да курдук ол иһин кытыыга таһыыбыт. Кытыыга таспыппыт отой элбэх балык буолта. Онтон дьэ ото бириэмэбит ыраатта ойуоннар холбоһо баһаллар уу боҕо таҕыста чардаатынан. Онтон то хайааһын буолла дьэ дэриэбинэлэр балыктарын барытын ыламан барыахтар курдук. Ону улла иһиттэхпитинэ отой биһиги хассарда хассарданан бүтэр кыахтааҕы бүтэр аа. Ол иһин мин буоллаҕына хайаатым дэриэбинэлэргэ этии киллэрдим. Биригээдэм бэйэтэ элбэх уһуйбачча киһи. Ону сытар. Эһиги манна чэ киэһэ сиир балыккытын иҥин ылан чэ барыҥ мин эһиэхэ ирээккитин барытын манна аасса да барытын күөлгэ хаалларыҥ маны тоҥорон тоҥорон биэрэбин. Ону ону истэннэ дьэ ол олохтоохтор Ирээп балыктары ылла да дэриэбинэлэр диэки тэптэрэн хааллылар. Ийэ хааламмыт дьэ ол түргэнник муҥхабытын дьаһайа охсон, ол балыктарын тарҕатан, оннук элбэхтик биирдэ түбэһэн турабыт ити күөллэргэ. Үрдээх иһин эбит. Элбэх балыгы ылбыппыт ол дьыл. Оны шинэке бөҕөтүн балыга үчүгэйэ доҕуруулааччы. Ити көс иҥин диэкки биирдэ муҥхалаахчыбыттааххыт дуо? Көс диэки утахтааччыбыт да кыайан онно хайааччыта уой дириҥэ бэрт буолан ити хайдара кыайан биэрээччитэ баайынан баайкынан баран балыгын кыайан биэрбэт хөбө эрэ биэрэр. Хоту диэки ханнык уонна эбэ иһиэтэ сылдьыбытай хоту? Хоту той тугун уйалаан бэйэтэ уонна ким диэн баар ким этэй чугас Кубалаах. Аа, Кубалаах. Биһиги биирдэ уйалаахта иһэрдип. Эн баар этиҥ донно? Баар этим. Ким баарына Бүөтүр бу хатыга. Мин баарбын онно. Эн баар. Биирдии дьиэ аһаппыппыт дии. Биирдии халааскандан инчэҕэйинэ үстүү куулаты. Дьэ элбэх балык этэ ол. Элбэх балык этэ ол. Халааскандан үллэстэн биир киһи ирээтэ үс инчэҕэй куулунан биир халаасканы мууска тоҥорор этибит. Ол онно ол туом билиҥҥи курдук лаппаакы буотаах үүрүҥ бэйэтэ кулаҥар буолар. Оннук улахан баҕа. Ити дьэ чинэкэбэҕэ мин эмиэ мукалаһдьыппын үчүгэйдэханыыбын доҕор. Куруук иннэх дьааччыбын мин Бүөтүрүгүт. Төнү Кулай Федорович бар дьоҥҥор майгын көрөр-истэр дьоҥҥо Ити булт туһунан үрдээх үчүгэй түбэлтэлэри, түгэннэри кэпсээн, сырдатан аһарбыккар биһи махталбытын тиэрдэбит. Итиэннэттэн бүтэһиккэ бу ыччат да дьоҥҥор туох сайынан дьоҥҥор-сэргэҕэр туох санааны тиэрдиэ этигиний? Айылҕаҕа сылдьар киһи үйэтэ отой уһун буолар. Сибиэһэй халгыҥынан, сибиэһэй балыгынан. Онон буоллаҕына кинилэр итиннэ айылҕаҕа чугас буоланнар куруук бултуу сылдьыахтарын наада уонна элбэхтик буолбакка оттон иһин төһөнү биэрэринэн кэмнээх кээмэйдээн сирдэрин-уоттарын көрөн сирдэрин аһатан ыспакка-тоспокко алдьаппакка уһуннук уонна үйэлээхтик бултуохха наада. Онон буоллаҕына бу эдэр ыччаттары отой бу курдук куруук бултуу сылдьыахтарын баҕарабын уонна туохтарын сирдэрин-уоттарын көрөн харыстаан куруук бултуу сылдьыахтарын баҕарабын. Доруобай буолуҥ.